Lungawi um. Tuzing ah kan nungzarh lam ih kan sim awk zo vekin tuzing cu hitawk ah kan hmu zo. Ṭhatlonak kha ṭhatnak in neh sawn aw. Hihi a thupi zet ih Khristian kan nitin nunnak ah Mizo pawl dan te, a ho menmen te, a pawian menmen te a bang ṭheu. Asinain kan ralring thei lo bikmi dinhmun hi a thleng ṭheu. Kha kha kan thei a ṭul. Na ralring thei lo, na control a thei lo mi hi ziang ruangah a si pei? Ziang ruangah ha Bible in cu ziang ruangah ṭhatlonak kha ṭhatnak in neh tum sawn uh in ti, neh sawn uh a ti. Cun Proverb 20 verse 22 a bawmtu dingah kha thotho kah tlang a si. Ṭhatnak neh ding a duh maw? Ṭhatnak in neh sawn aw. Ṭhatlonak kha timi kha kan run rel ding. Ca Thianghlim kan run siar ta ding. Rom 12:21. Kan zatein kan siar pei uh. Rom 12, verse 21. Tlan vo ding ih a tawi lo ding ti vek kha cu ka pei nawn lo. A tlak dan dan in kan sim awk ding. A tawi lo ding kan ti le rak sau ṭheu ih a sau lo ding ti kha le rak sau thotho ṭheu ti. Cuih ruangah nan zatein kan tonak hmun in in bawm pei ih, in bawm pei ti ṭha tein kan rak ngai cio pei maw kha Bible cun ṭhatlonak kha ṭhatlonak in lehrul hlah uh. Ṭhatlonak kha ṭhatnak in neh sawn aw. Neh in fial ih thil ṭha tuah in fial. Ṭhatlonak kha kei tla hi ṭhatlonak tu ka lo sim men nang ka pheh lo. Tu vai te si. Ziang ti mun ka thei hrih lo, ka lo phuang men ding. Ka mak tuk. Motor ka mawng cu ka fate pahnih ka thlah. Ka tlan ih exit 8 in ka suak ih hitin zin a um, kei hitin va kawi ding si, hitawk ah pakhat kawi ding si, hiti lan ding ka si. School bus a ra ve cu. Signal ka piak, ka kai rero. I kian duh lo, ka pal le a pal ve cu. Ka lut thei lo, ka pal le a pal thei dah lo. Cucu a ṭhan kim tu tho fehnak ding ka thei nawn lo, sangka ka cum ciamco. Ziang ka tuah nan thei maw ka kut kha? Hana pa hni zo a thei tuk ka thei. Ka sal nawn lo ding. In zo, Thuthang ṭha ka sim nan ka control a thei maw? Ka famkim lo, ka famkim lo. Asinain Bawipa hnenah ka thinlung ka sir rero, khami nu kha tong thei sal sehla excuse ka dil sal ding. Bawipa, himi nu vek ka sual lo, keimah cu ziangah na fapa hi vek tiangtiang ka um ve. Hi ka sunvu te ka nuam aw thei lo. Bible ka siar, ka study, thla ka cam nan Pathian nih in excuse lo ding tin ka ruat aw men cu keimah kha. Ziangah ti a si le, ka sim dingmi khi kan nungzarh ah ka lo sim zo cu maw, thutlangpi hman. Ṭhatlonak kha ṭhatnak in neh sawn aw timi kha, ṭhatlonak kha a pin tukin ka lut cu kha. Amah cu zianghman i ti lo nain, ziang te i eng tei ve pei maw ka thei lo kha kha. Kha vek te kha sometime um ve, nan tong ṭheu pei maw ka thei lo, motor mawng pawl maw. Mi kian duh lo ih mi hngal tlan um ve cu khat lamah maw. Kanmah kan ṭha tinak si loin signal piah lo ka siseh cu poi ka ti lo ih keimah te ka ngaidam maw. Ka piah rero, ka lut deuh, ka pal cak deuh, pal cak deuh, ka lut le ṭukung si cu. Ka hmai ah le pakhat hman ka lut thei lo. Cuih mi kong te, sunvu te ka nuam thei lo ih, Bawipa, ziang khal lo a si le ka sermon ding le hihi a si si. Mah in le vun sar, mah le hmaisa bik sermon hlan le ka um zo hi le thil ṭha te si pei maw timi Bawipa hnenah ka hlan ve. Asinain thil pakhat kan tuahmi hi kan diriam lonak le kan lungawi lonak te hi Bawipa in in theisak. Te, Matthai bung 6 cang 1 in fiang tein siar aw tla. Thla nan cam tik khalah in ti kha te. Farasi pawl le Sadusi pawl vek thlacam thiam le mi nih in zoh ih thiam tuk vekin thlacam hlah uh. Nan dil dingmi, nan ṭongmi cu nan kai a suak hlanah ka thei thluh zo a ti. A va ṭha ve, Jesuh ṭongkam si. Cucu ka thinlung te ah rung um ve. Bawipa i ngaithiam ko ding. Ziangah a si le, ka ka in ka ṭong ih ka lo hmu thei lo. Ka thinlung i hmu, ka ti aw. Ka sermon ding hman hi a lu ka thleng tum nain, ziang ruangah ti le, mai sermon ding cio cio ah cu kan pah ko pei ka ti. Cuih ruangah ka rel duh sawnmi cu thumai hruai ah ziang a si ti si le cu, ṭhatlonak hi ṭhatlonak hi tuah kan duh tuk cu. Voi khat Bible in le khat lam lo beng le khat lam tun aw ti lala si cu ti. A har thei tuk, Matthai lam vun siar le khi. Kan celh lo ding tu, mai pa. Thinrang nawn thawn tio. Hmai khatlam lo beng le khatlam tun aw. Mi farah rilrawng na hmuh le na ei ding mi kha pe aw. Hnipuan nei na hmuh lo, nei hruk ding nei lo na hmuh a si le na hnipuan kha pe aw. A lo dil a si le sunglam banian tiang kha pe aw ti si. Lam lamah kannih cu ziang si never vek ti cu ti uh law. Kha kha ziang si ka duh ve ti le cu kei ka famkim ruang ka lo sim si lo. Keimah vek minung nan um pang ding, nan um hlanah ralring uh ti kha ka lo sim. Nan control hmaisa thei ding ka duh. Ziangah Bible in in sirmi kha vek a um lo. Bible in thusia in sim lo. Ti, cuih ruangah hitawkah ṭhat lonak kha ṭhat lonak in lehrul hlah uh, ṭhatnak in neh tum sawn uh timi kha nunpi ding a Bawipa ih duhmi si. Kha, cu ruangah a pakhatnak ah kan lut ding. Lehrul hlah timi kan ron hawl ding. Lehrul timi ṭhat lo zia cu kan rel lem lo ding. A ṭha lo law law Bible in lehrul hlah a timi si. Rel a ṭul lo zo. A lehrul lo ih a hlawhtling nunnak neitu. Mi in an ti nain, unau khal in an ti nain, a thei lo, a thei ko nain, ngaidam thei, tangdor theimi in ziang dinhmun an thleng timi kha kan ron hawl ding ti. Lehrul hlah timi a pakhatnak kha. Hitawkah Genesis 37 sungah kan hmu ṭheumi mi tampi khal an sim, kei khal ka sim ve ṭheu ringringmi Joseph ih nunnak a tawi zawng kan rel ding ih hi thuanthu tla kha caan ṭha kan neimi le a si le cu a zaten 48 lam ti a tam combine ka tuah ding ih sermon nak ah kan tuah leh ding a ṭha tuk lawmmam. Ke Joseph thuanthu kha Sunday school zirtu pawl kha nan thei ṭheh zo, zirmi pawl khal kha. Kha mino pawl in zoh maw? Mi ṭhep lo te in zoh mai a poi lo. Ke, cuih ruangah Joseph cu a unau pawl in kha kan rak sim men ding a tawi zawngin a pa in a u le nau pawl, a unau pawl kha tuukhal va zoh aw, va feh aw, a tawi zawng maw kha a ṭu ko. A ti ih a pa thu ngai in a el lo so khaw Joseph in, "Ka pa um hrih ta seh, Benjamin fial aw," a ti lo. "Ka pa ka man deuh lo," a ti lo. A pa ih fialmi parah ukhe siseh, a pa ih ṭongkam ngai in a feh ker ko so khaw. Na mitthlam tein Joseph kha rak suai aw, na mitthlam tein rak dream aw. Himi story kha rak dream aw, Bible sung ta kha. Genesis chapter 37. Khami sung ta kha rak dream aw la a nuam ding. Joseph kha a feh thlang ke, a feh thlang. A pa ṭongkam vekin a feh. A feh suak, a pa in a u le pawl hnenah a feh ti a thei. A thei. Cutikah Joseph cun a vung feh, vung feh ih Hebron phairawnpi a thleng. Hebron phairawn a thleng ih cutawkah Shechem khua ram a rung thleng. Khatawk mi pakhat thawn an tong aw, a tawi zawng. Mi pakhat thawn an tong aw tikah ziang a ti cu pa cun, "Ziangah so hi lamah nangteh na rak vah rero? Ziang a sa na ti?" a ti. "Ziang na rak tuah?" a ti. Cucun ziang a ti Joseph in, "Ka u le pawl khuitawkah tuu an khal, tuu le me an khal, va kir aw, ziang an bang, an dam maw dam lo, va zoh aw, ka in ti ka pa nih." A pa ih tirhfung a si. Kan thei maw tirhfung teh? Hmanrua fialmi kha kha a si. A pa thungai um ih cu ve tein cu ziang a cang thlang. Khami hlan ih a thuanthu um zo, an rak thei zo unau pawl cun. Ke, a unau pawl in an hmuh tikah ziang an ti thlang kha. "E, khi, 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 khi," ti kha. Ziang a rak cang. Mangman pa, mangman thiam pa, cuvek, cuvek minung, khe, a ṭha lonak lawnglawng si an rak hawl kha. An mak dan hi ti uh law. Joseph kha a u le nau pawl in an kai ih khuitawkah an ret. Mino pawl. Aw, khur sung ti an thlak. Cutikah khur sungah an thlak kha, kha tla kha rak zoh uh la maw? An ṭhat lo zia, a unau pawl ṭhat lo zia pawl kha. Mi daite um menmi rori, anmah dam le dam lo va hal dingah a fehmi rori kha an rak iksik thlang, mana lu thlang. Cuih ruangah khur sungah an thlak. Reuben in ziang a ti? "Kan unau a si ve, ual hi vek ih thlak ih ti cu a ṭha lo ding," an suah lala. Cumi thluh hnuah khuitawkah an feh. Egypt ramah Ishmael mi pawl, khualtlawngmi pawl an ra ih cu pawl thawn an tong awk ih cuih pawl hnenah an zuar. Ziangzatin an zuar, Esther? 20. Ṭha. Nan ti pei. Hi mi an van sal le ka mang ṭheumi si 2023 upa Sunday school kan zir aw. Khi ziangzatin an zuar ti. 40. Kan duh te kan an ṭhuat ve caan ca. Kan i tla suak lam ṭheu upa pawl hi. Pathian thu thei tuk reng hi kan thei ve, kan fanau pawl ma kan tluk lo cu. Si tawp in si lem lo in kan rak um ve cu tio. Ka uar thei tuk. Cucu kan si. Si e, an zuar kha, an ṭhat lo sia kha ti. Ṭum hnih. Cucu cuih pawl in Ishmael mi pawl in Egypt an va thlen tikah Potifar siangpahrang kiltu pa hnenah an va thleng, kha pa hnenah an va ret. Cu thu hnuah Pot kha a tawi zawng in Joseph ṭhatnak kha so ka rel thlang maw? Ṭhat lonak kha ṭhat lonak in lehrul hlah kha himi step pahnih pathum ah Joseph in pakhat hmanh a lehrul hrih lo. Khe Potifar nupi in ihpi ding, sualpi dingah kan ti men ding kha a ko, a sawm nasa, midang hman an um lo. Asinain Joseph cun a rianmi Pathian a thei. Zianghman a tuah lo, a tham khal a tham lo um men. Cucu cumi nu in a bum thei lo ruangah khuitawk ah thleng? Certe. Potifar in a tupi a lem thei lo ruangah khuitawk hmun ah thleng lala. Hmun ah thleng lala kha Joseph bawah te hi ro ni ko. Joseph bawah kha khami hman ah kha el theimi nang le kei seh kan el ciamco zo ding so ko. A el maw, el lo, a thinlung a thiang dan khi rak zoh kha. Ṭhat lonak kha ṭhat lonak in lehrul hlah uh, ṭhatnak in lehrul sawn uh timi ka rel duh, ka suah duhmi si. Kha a tang thawnginn sungah ziang a cang lala kha a va ṭha ve Joseph thuanthu hi maw? Faro in mang a man, Faro mang man lawng si lo, thawnginn tlakmi thawnginn sung ih minung pahnih kha ziang tuah le ziang tuah an si, Michael pa. Nauhak pawl ka sut nan lo nih le rak zoh maw kha. Khe pakhat kha ziangmi tuahtu a si, hnabit zemtu pakhat kha sangphek sang si ka hual sang kan ti si, bread ka maw khami tuahtu si. Khe ka so Michael pa kha hni men men so kha maw. Thei lo, thei lo. Ngai uh, ngai uh, ngai uh, Pathian thu a thupi tuk, a thupi tuk. Khe sangzuartu pa le sabit zuartu pa kha mang an man ve, an mang kha letsak ve ve ho kho. Cui a letsak ve tikah cu kha mang thu hla thei ta hi ti profet pawl hi ti an nun zia. Nang sangtuahtu pa, nang cu hi mi ni ah an lo that ding, an lo awk that ding. Sabit zuartu pa, nang kha cu na sabit zuarnak in na ṭuannak ah na ṭuan ding. Ti aw kha a va mak ve. Cu tikah Egypt rampi a buai, a hnok. Siangpahrang Faro in mang a man, kan lut hrih lo law ding, a nuam tuk aw. Kan lut hrih lo law ding. Mang a man, ziangmi pasarih si a man. Caw thau, thau pasarih ti aw. A tam tuk lala le, a hlei si le kan hnuk lala dingmi te le. Cumi thu hnuah te, ziang si a man lala. Ṭawl tete pasarih a man ti. Cumi a man lala ti kha, Siangpahrang bawi mang le tu nan hawl, nan hawl tikah Joseph thawnginn sungah suahnak lamzin Bawipa in onsak lala kha a thuanthu ngaingai kan rel lo tikah a tawi zawng tein mu. Cu te a van let. Khami thu hnuah ziang pasarih a man sal lala. Fangvui. Cumi thu hnuah te ziang pasarih a ti bet lala. Fang ngai lo kan ti ke maw, fang hi vek ka ti. Cumi ṭha lo zetin fangvui ṭha tuk kha an ei thluh lala ti kha. Cucu a run letsak hi cumi ciah ihsin si. Faro lungkimnak bik a mifim, Egypt ram ah mifim mithiam ṭha tuktuk an um nain cumi a van sim ve tein Bawipa ṭha tuk. Kan lamṭangtu Pathian ti a lang ti to Joseph nunnak ah a lang. Khui hmanah a khami hla lianglung ah pakhat hmanh a ṭung pian lo. Ti a el lo, cutin, cutin, khatin in ti a ti lo, unau pakhat ti hrih lo, a tham hai lo. Faro lungkim tuk tikah ziang a ti, a siangpahrang zunghruk kha a phoih ih Joseph zungbun ah run ret top mai si ai ka duh tuk aw. Ṭhat lonak ih, ṭhat lonak ih lehrul hi a va ṭha lo em. Ṭhatnak in neh timi man nei zia lang kha na thei maw kha, kan thei maw? Bun, ziang a ti, puan mawi tuk a pek. Cun ziang a ti, siangpahrang ka si ko nain ka siangpahrang dinhmun mi nangmah ka lo pe ti Pathian sunglawi in um seh. A ṭha tuk, nan theithiam maw? Amah kha siangpahrang dinhmun pi a run ret ta ri a si. A thuanthu ṭha tein siar a ṭha tuk ko ko himi hi. Kha, cui thu hnuah ziang a rung cang kha a tawi zawng tein kan vun dir hrih ding. A unau pawl paam nasa tak a rung thleng tikah kha a tawi zawng tein Joseph hmai an thleng. Joseph hmai an thleng kan ti thlang ding kha siangpahrang innpi a luah thlang. Joseph le aa lo thei teptep hai. Hihi ka u, Judah hihi ka u, Andrew, a thei thluh. Fim zia ka duh tuk, a fim dan te hi maw Joseph hi a ṭha tuk. Ziang ti, Kha ralkap kilkhawitu pawl kha, nannih pawl kha va suak thluh uh. Nannih kha hitawk lamah ra lut uh, a va ṭha ve kha. Ra lut uh, an mangbang a unau pawl khal Bible in ziang a ti. A ṭhi an ṭhi, an ṭih tuk ti si cu kha. Um dah lonak ramah an um thlang, thlen dah lonak an thleng, siangpahrang dinhmun khi nang le kei refugee vek tete hman sunglawi tuk, ropi tuk inn an thleng cu kan ṭih ding so ko. Mi farah tuk in milian inn feh hman kan lut ngam lo ti uh law. Kan ṭih si, ziang hman keu lo nan. An reng an sinak pawl kan ṭih cu. Kha vek si, a u le pawl an ṭih tuk, asinain ziang a van ti. Unau paziat ha nan si. A lak a va duh ve khuai sen ra dan pawl kha. Cumi an ti. Pakhat cu sahrang nih a de. Amah le si keu keu, thei keu keu nan tu phan per lai kha zoh hnik uh, a va ṭha lo em, ningzak va um em. Ke a van phuang sawng awk ṭum tla cu kei tla cu ka lung a kuai thei si himi hi. Joseph ka siar sin ka lung a hnau so kho. Ka thin hi a ṭap, ka sunglam hi a ka mitlak thei si. Ziang ruangah a unau pawl in khami cungcung hman in tuphan an per lai ho kho. Pakhat hman a pian lo. A lukhuh te a von ret i, in ra nai uh, in ṭih hlah uh, nan unau pa Joseph ho kho ka si, a ti, a va ṭha ve. Ka duh tuk hi sawn te hi, ziang tuk in ha a tang a dor. A duhduh i hrem theimi an si, ti tlak man a sim lai ti ṭul lo. Asinain ṭhat lonak an tuah nain ṭhat lonak in lehrul duh le cu a ngah tuk. A lehrul maw lehrul hlah. Ziangtin a ti lai, a ṭongkam te ka duh tuk Joseph in. Nanmah in zuar a si lo so kho, nan thinphang hlah uh. Pathian in hi dinhmun, siangpahrang dinhmun ret in fial ruangah a si, a ti. Ayo, Bawipa va ṭha ve. Joseph ṭongkam te hi maw a thlum tuk ho kho tuihsun ah. Duhdawtmi u le nau pawl. Hi thuanthu ngun deuh in 37, 48 tiang voi hnih thum siar ahcun pauh kuai thei rori si. A tangdor zia le thungai thu i a um zia, Pathian a ṭih zia hi a lang tuk. Cui ruangah nang le kei khal tuihsun ah ṭhat lonak kha ṭhat lonak i lehrul loin, ṭhatnak i tangdornak i kan ṭang i kan din rero a si le cu, netabik ah sunloihnak lukhuh kan co leh ding, Pathian sunglawi seh. Cui khi tuar thei ding kan si kanmah pawl in maw, zumtu nang le kei in tuar thei ding kan si. A pahnihnak ah zo kan hmu lala, Daniel bung 6 fiang tein siar awla. Daniel mi ṭha, mi fel, Babylon khuapi ah mi fel tampi an um ve. 120 lai an hril, 120 hrawng ihsin hril bet an si la, 56, 30 hrawng an hril lala. Cui sung ihsin hril lala a si. Pathum a hril, pathum sungah Daniel tel lala aw. A mak tuk Pathian fate pawl, Pathian ṭihzahtu pawl, ṭhat lonak kha ṭhat lonak i lehrul lo pawl, Bawipa i tundin zia, ke ziang ti a si lala. Cui pathum sung lak hmanah kha siangpahrang Bawipa Jairus, kha kha ni 63 maw kum kha, kha pa hman in kha a duh tuk si cu. Ziangahtile a nuncan ziaza um dan a hlawhtling tuk, milaw tuk le a si a ti cu maw Bible in, mi fel milaw tuk a si a ti. An pathum sung hmanah amah a duh bik lai. Cu tikah ziang a ra lala thlang? Iksiknak, jealous. Kan hmang maw, Mary? U le nau nau hnenah kha jealous ṭheu maw? Papa mah na lei sak i mah le nunu. Kan ti ṭheu maw? U deuh angki thar nei le. Pa le kan amah lawng a duh. Kei ka fapa Joy le Mary an hmang tuk cu. So, Joy le Ben Ben khi. McDonald pathum lei le pakhat pahnih si le. Amah cu pathum, kei cu pahnih. Kei cu in duh lo, amah lawng nan duh. A mak ti uh lo. A on lo si, hiti a tite nih man. Ka kan thiam tuk cu. He, Evi le Adam, Eden dum i rami cirah te si cu. Ci te si lo thei lo. Ke, Daniel cun, a u, sorry, a mipi pawl siatralnak Babylon mipi pawl hi, annih hi Judah mi an si, Jew mi an si. Asinain siatralnak pakhat hman rel lo. Bawipa ṭihzah i ni khat voi thum, thlacam ringring, Bawipa a dawr ringring, ni khat ah voi thum a dawr ringring tikah, phiarnak nasa tak, relsiatnak a tong nain a ṭih lo. Ziang ruangah a rianmi pa a thei fuh tuk, a kai fuh tuk. Ke, iksiknak ruang le relsiatnak ruangah ṭhat lonak an tuah ciamco tikah, an tluk lo tikah, kha an run fuai phan tikah, ziang an hmung ah an hrokhrawl dia cu, aw, Siangpahrang Bawipa, na milem dam i Pathian tuahmi a biak duh lo i Pathian dang a biatu an um a si le, kio sapuk sungah thlak aw, saing an ṭhu ṭhu. Siangpahrang pa nih le Daniel umdan ding kha a thei lo tikah sang ih rak ṭhu ve. Hi siangpahrang pa ih a sir awk dan tla Bible ah fiang tuk in a ngan so kho. A siang lo tuk Daniel kha chintit kiosa sung ih puk ih thawnginn ih thlak ding kha siang lo tuk. Cutikah ziang a cang thlang ni khat ni a tawi zawng tein, Joseph relsiatnak a lehrul lo, lehrul lo tein a um, chintit thawnginn sungah an thlak. An thlah hlanah siangpahrang bawipa in ka ṭongkam a tan kha. Daniel, na rianmi Pathian lo umpi hram seh. Kha a va ṭha ve. A siang lo tuk. Ke, cucun thir tawh thawn an nen suak thei lo dingin kiosa puk sungah kha tluk rilrawng maw tampi lion a tomtom ih umnak ah thlak. Nang le kei tla cun thlak seh lei um an thleng lo ding ti uh law, ṭhat tuk ding. Daniel a rianmi pa Pathian in a zahpi lo ah a tikcu khen in a umpi ve si. A va ṭha ve. Siangpahrang bawipa hman a it that thei lo. Zingpit ah a tho ih Daniel hnenah a va feh. Sangka zamrang thei tawk in ontir hai. Kiosa thawnginn pi ti. Daniel, Daniel, na rianmi na Pathian nih a lo umpi maw? Kha, hi tla hi ngai uh ṭha tein. Joseph ih ṭongkam kan thei zo, Daniel khal a ṭong ve, ziang a ti. A vun zo, siangpahrang bawipa, na nunkhua sau hram seh, a va ṭha ve cuih ṭongkam pawl hi. Thluasuahnak thawi lam ihsin a run pe so kho. A zaangfah tuk. Ziang ruangah Daniel ṭhat lonak in a lehrul lo. Cu ve tein siangpahrang bawipa a lung a awi tuk ih, ziang a si thlang. A thlaktu palik ralkap a kaitu hmuahhmuah le a zuartu hmuahhmuah kha anmah lawng a si lo. An nupi fanau hmuahhmuah kha kai thluh uh, kiosa puk sungah thlak thluh an si kha. Hi tawk ciah cu Galati sung khalah a ngan kha. Na tuh vekin na at ding kha ka si. Bawipa in si samsal ṭheu sawn. Nang le kei sam ding a si lo. Pathian in samsak hai mei kha. Annih cu ziang an cang? Kiosa puk sungah an thlak ih an taksa hman leilung hman thleng lo in a ṭhet darh thluh ti si cu maw kha? A va ṭihnung ve. Jehovah Jireh, tikcu khel ih Pathian a si zia rung lang so kho ti uh law kha. An ṭha thei maw? Ṭhat lonak ih ṭhat lonak ih lehrul a ṭhat zia. Ṭhatnak ih lehrul a ṭhat zia pante maw? Ṭhat lonak kha ṭong hi lei hi a rak kal aw ṭheu ih a ha nei lem lo thawn hi. Ka ningzak tla, ka zak ṭha, ka lei hi ti a rak let aw pha ṭheu ti ka ngaithiam maw la ti. Ṭhat lonak kha ṭhatnak ih neh hi a va ṭha ve. Tangdor te ih um hi a va ṭha ve. Sup awk thei hi a va ṭha ve ti uh law. Kha a pakhatnak. Ke, one lawng si lai. Cu, a thupi. A pahnihnak kha, ziang a si ti le cu, kan rualpi ṭha hi in siatsuahtu an si thei. Rualpi ṭha lo, rualpi ṭha, rualpi ṭha lo nuncan ziaza siatsuah ti tio. Zabet nu. Kuat khat Korin 15 sungah kan hmu kha, 33 kha. Khami kha zo sin siarsak ta uh zaangfah tein. Rang nawn in, kuat khat Korin 15:33, rualpi ṭha timi hi a thupi tuk. Ka lungawi kha, a dik ti. Rualpi, friend, best friend timi hrilsual ol tuk. A bikin fala le tlangval tu sun ah nan tam, mino nan tam, nupi nu le pacang pa tla kan rualpi kommi in kan ralring thotho ding. Ke, ka lo sut hai in so kho maw kha. A pakhatnak ah kan theih a ṭul zetmi cu fala le tlangval khal siseh, ziang a si ti le cu. Tlangval na nei ding, fala na nei ding, a dan a si. Asinain himi nu, hi pa hi ka pawl ding ih a ṭha pei maw? Zu duh, drugs tham duh tuk ti vek nunau, cu vek mipa na pawl a si le cu na hrangah hell fate a si. Na pa, na tlangval pa nih ziang a lo ti ding? Ke, bawihte, ka in nawn lo ding. Kha maw, a ra ding. Satan khal in Eden dum ih Evi le Adam a bum tikah a fim tuk so kho. Ka lo ṭhit ih kan nei awk a si le cu zu tla ka in nawn lo, kuak fal ka fawp nawn lo, zianghman ka tuah lo ding, na thu thu in ka lo um ding. Ti vek ṭongkam pawl kha na thei ih na ralrin thiam lo si le cu hell meiling ka pal ti kha thei mai aw. Mipa khal nunau kan ṭhit dingah, nupi kan ṭhit dingah kan ralrin ṭul. Ziang ruangah cuih min innsang buainak a thok kha ralrin ṭulmi maw? Cun, ziang a si ti le cu, mi thintawi tuk ti vek tla ṭhit lo ding. Thintawi tuk, thinrang tuk ti le ci ti. Lamlam ah na ṭhit hnuah a luar ding. Cucu na buai si mai. Na nu le pa nih an lo theipi nawn lo ding kha. Ralrin ṭulmi kan ti kha maw? Rualpi ṭha ti na cohlangmi, rualpi ṭha ti nupi na lakmi, rual ṭha kha nupi pasal si cu hmaisa bik ah kan rualpi thei awk ihsin si a ra. Kha na ralrin ṭul. Cun ṭongkam sia hmang tuk mipa khal siseh, ṭongkam sia hmang tukmi hrimhrim nupi pasal kha nan ṭhit lo pei ka lo forh cia tu sun ihsin nan ralrin a ṭul. Ralring lo le cu an lo nuai ṭhek leh ding kha pawl in. Maw? Mi tampi ṭong ka theimi cu duh awk lai cutin si le kan ṭhit awk hnu le ka rem ding, ṭhit awk hnu le ka um ding, cutin ka um lo ding, nunau khal in tisa cu ve mah tein nu le pa thei lo tein, mipa khal in tisa cu mah pahnih cu lungrual em em, van um tla in kum rei lo, thla rei lo te i ang cang. Voikhat sun ih Facebook ka hmuhmi tla cu a mak ka timi cu nan hmu ve maw kha? An nei aw kian ding ih kik an pek awk ih ṭhen aw ci si mai kha. Kik hmuk an aa ti a pek ih a capo, a capo ih pakhat nih nunau nih a von ei ih a von ni suamso ih cun nunau nu nih kik a lak ve ih a von ti a ka ang tel kang napin ṭhup a von hrawi a thin heng a thong tum men cu kha zo dik uh. Marriage ni ah kha divorce ci. Kha vek kha nan tong ding a si lo. A um theimi a si, ṭihnung tuk kha vek tla kha. Maw kha nan ralring ding. Cun, ziang kha, ziang a si ti le cu, tuphan per hmang tuk kha, liar, Lucifer, Satan khal tuphan per si mi bum thei. Tuphan per hmang tuk tla kha kan ralrin a ṭul. Ti, nupi pasal kan nei awk ding kha, kan nei awk hlanah kha kan ralrin a ṭul. Tuphan lo kum, tuphan hlum te, thlum tete ra ding ih, neh hnuah lo kap ṭek ding. Kha kha si. Thlum tukin lo virh ding ih, a nasa takin a lo nel hnu, a lo umpi hnuah a lo rel lala ding kha. Nan thei thiam maw? Cuih ruangah ralring ding. Tuphan per kha Bawipa nih a duh lo. Maw? Cu ṭheh ihsin ziang a si ti le cu, mi soisel hmang tuk nunau ṭhit ti vek. Mi soisel hmang tuk mipa neih, pasal neih ti vek kha nupi pasal nei ah cu nupa ih hneuh tabaw ṭui mi rel kha si mai. Hmu ban lo mi, mi innsungsang rel rero kha si ko. Ṭhangso thei lo. Nan thei thiam maw? Rualpi ṭha kan timi kha na nuncan ziaza a lo siatsuah thei a ti kha Baibal in. Rualpi ṭha a timi Baibal cun rualpi ṭha a timi a ṭha tuk nain rualpi ṭha kha rualpi ṭha lo an cang ṭheu kha. Hlanah tla ka rel kha. Nunau le mipa kan duhdawt aw lai cu kan min kha a cin tuk, a fate tukin kan hmu. Kan scope hmangmi kha kan zum fate thei kha ṭha lo. Kan ṭhit awk hnu le zum kan tuai innsungsang sung le kha tiang hmusak ṭheh ih kawkawk ciamco dan a si lo. Um tlang hnu ah cu rem aw rep ri tein um ding sawn si. Ti uh law, dik maw? Khe, kha kan von sim hrih pei. Cun, a netnak te ah cu ziang a si ti cu, Pathian ṭihzahmi nu, Pathian ṭihzah upa thiammi nu pa te na nei ngah, kan nei ngah a si le cu, kan innsang a ṭhangso ding tinak si. Cucu rualpi ṭha ton a si. Tuzing kan thutlangpi hi rualpi ṭha ton timi hi fuh lo a si le cu rualpi ṭha lo an si. Kan rak ṭhat ciami hmuahhmuah kha an siatsak thluh thei kha. Rualpi ṭha kan tong ih Bawipa ṭihzah te kan ton ngah, nupa kan ton ngah a si le cu a va ṭha em. Cu vek thawn khuasak tlang hi cu farah te khal siseh, mi nei vek kan nei lo khal a si le Jesuh thawn um tlang vialvo ih tangdornak thawn kan um a si cu a nuam ringring a si mai. A thupi tuk minung mu hril awk rualpi ṭha timi hi. Khe kan tlan hrih ding. A netnak ah thil ṭha tuah, Baibal in thil ṭha tuah in fial kha. Thil ṭha tuah in fial hi tawkah Saam 37 a fate 7, 8 lamah cun ziang a ti ti le cu, mi ṭha lo pawl khuakhannak an hlawhtlinnak ruangah a ti kha. Nanmah tein rak zoh a peh vivo. Na thinnau hlah, cumi ruangah peh vivo ding kha. Mi ṭha lo pawl in na parah thil ṭhat lonak an tuah ruangah na beidong hlah, na thinnau hlah, na lungsur hlah. Kha kha si Bawipa ih duhmi cu. An tuah khal a si le ṭhatnak tein rak tangdor men ding, ṭhatnak in kham aw men ding kan si. Ke, Matthai bung 7, cang 9 ihsin cang 11 lam kan zoh a si le, a netnak te maw ka run bet ta ding. Ziang a si ti a si le cu, nannih mi ṭha lo maw kan ti ding? Baibal hi pathum li lai a ngan tikah khi a ngan dan bang aw ṭheu lo. Nannih mi ṭha lo pawl, nannih mi aa pawl khal a ti. Pawl hman in nan fale pawl in nga a lo dil tikah rul nan pek dah maw? Sang a lo dil tikah lungto nan pek dah maw? Nannih mi ṭha lo pawl hman in nan fale hrangah thil ṭha tuah nan thiam a si le cu, vancung ih um nan Pa in nan hrangah ziang so thil ṭha tuah lo in ka um ding, a ti kha. Kha kha si. A thupi tuk hi khal. Cuih ruangah Bible in thil ṭha tuah ding hi in run focus mi si. Ziangvek, ziangvek. Thil ṭha kan tuah thei lo, mi parah mi harsa kan bawm hi Bible in a duh tuk. Harsa bawm hi a lang tam ve zet ih. Cumi kan bawm thei lo le cu, anmah an harsanak kan va rel lo kei uh. Tusun ah kan rel ka tinak si lo. Kan ralring pei uh. Mi harsatnak hi nang le kei buaipi rero ding a si lo. Mi lennak khal kha nang le kei buaipi ding ka si lo. Kan si lo. Anmah le tawkin Bawipa in a tohmi a si ti kan fiangsak mai pei uh. Cucu thil ṭha a si. Kan tuah theimi a si le cu kan bawm ding. Aw, ziangte si ti kha anmah sut kha a ṭul lem ṭheu lo mi bawm dingah. An ṭulmi cu tuan ah kan zir ziang a si. Everything is money kan ti kha. Paisa in hna a ṭuan ṭheh thei. Tehkhinnak ah nau nei pakhat an um. Ziangmi si nau hrangah zohnak ah kan lo leisak ding a thupi bik. Na suh a ṭul lo, ka suh a ṭul lo. Na hnak ih thil ṭha lei an thiam. Cucu si. Paisa maw na pek thei si le, nau zar ah paisa pek mai aw. A thiang thei bik, a hna ṭuan thei ṭheh. Cuih ruangah thil ṭha kan tuah kei uh. Mino pawl, nan no lai caan ah thil ṭha tuah uh. Hla nan sak thei lai ah sak uh. Music nan zir thei lai ah zir uh. Zir thei lo tikcu nan thleng leh ding. Pasal nan nei ding, nupi nan nei ding. Hmai ah ding hman um nawn lo ding. Nan hmang awk caan khi a mal tuk, a year a mal tuk. Nan thei maw? Tuah ka lo sut hai sehla, tlangval nan nei maw? Nei. Kei ka uar bikmi cu ziang a si ti, tlangval nan nei maw? Nei. Keimah nih cu ka uar, amah nih cun uar lo. Ka uar pawl. Tafet tat cit tu maw an ti. Tio hana pa, kha vek kha thil hi mak zet a si. Cu ruangah tlangval le fala kan nei ding kha ka lo sim zo kha. Tlangval nei uh, fala khal nei uh, tlangval pawl. ရွေးချယ်, hril thiam uh. A ṭhami awk ngah tum uh. Na lam a tluang ding, ka lam a tluang ding. Cuih ruangah tuizing ah ṭhat lonak kha ṭhat lonak in lehrul hlah uh. Hi thu ṭhatnak in leh sawn uh a ti vekin hi thu hmangin thu pathum lehrul hlah. A pakhatnak ah, cun a pahnihnak ah rualpi ṭha lo ralrin ding in sim. A pathumnak ah thil ṭha tuah in run zirh lala, Bible in in sim lala. Hi thu kan simmi kan zate tlunah a thar in Pathian in thluasuahnak in pek cio hram seh. Amen.